Salom, mejuah-juah man banta kerina. Pertama-tama, bujur sikataken man Tuhan Dibata, erkiteken lias ras perkuah ateNa, enggo iberekenNa waktu ras kesempaten man banta guna erbahan perpulungen jabu-jabunta i bas wari berngi si sendah enda. Bahan oratenta i bas berngi enda ibuat i bas Epesus 4 ayat 13 seh 15, temanta dewasa ras serta i bas Kristus, ikaitken ku SDM pengurus. Man banta kerina perpulungen, sope denga si dengkehken Kata Dibata si ipeseh pendetanta Tarigan mergana, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si kundul i bas Kerajaan Surga, i bas jam berngi enda Tuhan, reh denga kami ngataken bujur man baNdu, sebab igejapken kami bekas lias ras perkuah ateNdu enggo ka temanindu kegeluhen kami, enggo ka banci kami pulung i bas rumah gerejaNdu, emkap erbahan perpulungen jabu-jabu secara online. I jenda pe Tuhan ertoto kami man baNdu Tuhan, gelah min perpulungen jabu-jabu kami enda secara online enda Tuhan, banci erdalan alu mehuli, Tuhan si ngajari kami, Tuhan si masu-masu kerina gelah banci erdalan alu mehuli. I jenda pe Tuhan ertoto kami man kemahenNdu pendeta kami, si peseh kataNdu kari man kami, Kam dage mereken pemeteh, Kam dage si masu-masu ia, gelah ia pe banci ipesehna kata Tuhan bagi sentudu ras peraten Tuhan saja. Bagendam dage Tuhan, perpulungen jabu-jabu kami enda, bena-benana nari seh ku pendungina, Tuhan si campur tangan gelah banci erdalan kerina alu mehuli. Reh kami ku aranNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Guna menaken perpulungen jabu-jabunta, mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 68 ayat 1 seh 2. Dahindu si mbelin, Tuhan, kerajan kami pe. Ban Kam si mada kerajan, tama sap lalap e. Tapi na bage-bage gelah ersuli turah pe, e mate ka penilame, bage pe kami kerina nge nggit mate pe. La turah bage nge. Dalindu i bas doni e, o Tuhan mesera. Enggo me ieteh kami pe pendungi Golgota. Ditergejap serana, gejap pepet melala. Kita jumpa ras pagi, min datang bas kiniulin, nggit kami pe ngikutken dalin e. Gundari seh me kita ndengkehken Kata Dibata si babai pendetanta Tarigan mergana. Man kam pendeta kami, enggo banci ibenakenndu. Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Bengket ka kita ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sope kita ngorati Kata Dibata, mari dage sipebulat lebe ukurta ras kita ertoto-ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur, Tuhan, malem ate kami. Seh ka paksana kami ngorati kerna KataNdu. Suanken KataNdu enda i bas diri kami. KuasaNdu, Tuhan, lewat pendahin Kesah Si Badia, nampati kami i bas kerina proses interaksi kami. Ngerana kam man kami, o Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh reh kami ngadap ku Kam. Amin. Kata Dibata si menjadi perenungen man banta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Epesus pasal 4 ayat 13 seh 15, iogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak iombang-ambingken gelombang, dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku bas tingkat kesempurnan Kristus, Ia kap takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut, kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus ngawan ni perpulungen. Inganta enda semakin wari semakin menantang kita. Doni enda semakin wari semakin membingungkan. Sebab ketika memang i bas minggu enda kita kembali diperhadapkan dengan pemberlakuan PSBB di Jakarta. Sebagai tanda bahwa memang COVID-19 kelihatannya juga semakin menjadi sebuah masalah, sada perbeben si cukup berat man banta kerina. E maka senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, melala memang pengajaren-pengajaren si idah kita, si paksa genduari enda pe mulai berkembang. Paksa kita genduari bas kegiatan perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda alu tema Dewasa ras Serta i bas Kristus. Dewasa ras serta i bas Kristus. Lewat tema enda kita mulai ngidah dewasa itu sebenarnya apa dan sempurna ntah pe serta itu apa. Lit nge kalak dewasa, ya, secara sempurna, ya, atau memang kalak banci nge sempurna? Sebab memang melala ka kalak ngatakenca tidak ada manusia yang sempurna. E maka tema i bas kegiatan perpulungen jabu-jabunta sekalenda kap kami menjadi sebuah tema yang cukup menantang kita. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kedewasaan bage pe kesempurnaan kiniteken e, ya, sangat bergantung ku bas penandaita kerna Tuhan. Segelah memang lit kari kaitenna kita ku bas tema, ya. Erbagesna dingen erpayuna penandaita nandangi Tuhan, maka erdewasana ras ersempurnana penandaita nandangi Tuhan. Semakin kita dalam mengenal Tuhan, ya, maka kepeken semakin dewasa dan semakin sempurna pula kita i bas Dibata. Us, ulangi lah, Wan, aku betul-betul nih. Oke, kita ulangi dari awal aja ya. Udah baca ya? Udah baca Alkitab kita ya. Masih bisa ndas itunya? Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen. Sanga kita ngelakuken kegiatan perpulungen jabu-jabu sekali enda, maka kita i bas situasi yang sangat bergumul erkiteken siidah korban terpapar COVID-19 semakin naik. Janah Jakarta pe enggo mulai memberlakukan PSBB mulihi. I tengah-tengah situasi si cukup menegangken, pas kal ketika memang kalak Israel, sangana Musa ertoto i datas, melala jelma genduari kehilangen arah. Lit deba lanai kin pernah ia erkebaktin pe, sebab gereja lanai buka. Lit ka deba, mulai ka berkembang isu-isu bahwa memang COVID-19 ini adalah masalah rekayasa. Melala hal si banci idah kita. Sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka uga kita menanggapi masalah COVID-19 secara kiniteken akap kami merupakan sebuah pergumulan yang memang penting untuk kita renungkan sue ras tema i bas minggu enda. Sada tema si menantang kita emkap kerna dewasa ras serta i bas Kristus. Dewasa bage pe sempurna i bas Kristus. Apakah manusia bisa menjadi dewasa? Apakah manusia bisa menjadi sempurna? Dewasa dan sempurna menurut temata i bas minggu enda adalah dua hal yang berkaitan satu dengan yang lain. Sebab ka lit tambahen i je, i bas Kristus. Erbagesna dingen erpayona penandaita nandangi Tuhan, maka erdewasana ras ersempurnana kita i adep-adepen Dibata. Kita dewasa erkiteken kai? Erkiteken kita i bas Tuhan. Kita semakin sempurna erkiteken kai? Erkiteken kita i bas Tuhan. E maka kepeken kembali, dari mana kita bisa mengetahui bahwa kita semakin sempurna, kita semakin dewasa? Tentu jawabna erkiteken kita juga semakin menggali kebenaran Pustaka Si Badia. Bahan perpulungen jabu-jabunta enda berkaitan dengan bahan khotbah. Sebab kai? Sebab senadingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Josia labo banci ia ngelakoken sada tindakan reformasi i tengah-tengah bangsa Israel adi labo kin ia erpenggurun ku bas Pustaka Si Badia. Ia lebe secara pribadi sebagai kalak si nguda mengalami kedewasaan i bas Tuhan, seh makana perjumpanna ras Dibata, perenungenna terhadap Kata Dibata, erbanca maka dungna ia mengambil tindakan segelah bangsa Israel mulihi ku bas Dibata dan kemudian bangsa enda betul-betul diberkati dengan kehadiran Josia sebagai raja. Selanjutna, senadingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, engkai makana Paulus tuhu-tuhu ketika memang itangkap Dibata, maka orang yang begitu penting, bahkan termasuk dalam orang yang masuk dalam sejarah, menjadi orang yang sangat diperhitungkan sebab kai? Ia ngayak-ngayaki kalak Kristen. Tapi kemudian ketika ia itangkap, e maka kemudian ia erlajar melala kerna Pustaka Si Badia, seh maka ia betul-betul menjadi manusia yang berani mempertaruhkan nyawanya guna peseh Berita Si Meriah. Dasarna kerina erkiteken kai? Itandaina Dibata. Nah, senadingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik kembali akap kami topik perenungen perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Kedewasaan bage pe kesempurnaan kiniteken perpulungen banci isehi adi lit pengajaren si sehat. I ja nari nge banci kita ndatken pengajaren si sehat? Tentuna memang kita ndatken pengajaren si sehat lewat kita nggit niksiki Pustaka Si Badia. Selama COVID-19, labo erbanca kita semakin menurun i bas kita ngukuri kerna Kata Dibata. Tapi baiklah, selama COVID-19, kita lebih meluangkan banyak waktu guna erbebe, guna ngukuri Kata Dibata. Sebab kai? Sebab adi kita berbicara masalah berdampak, kita semua berdampak. Adi sungkun genduari mbiar nge kita, kita semua mengalami kecemasan. Tapi labo e erbanca bahwa kita surut i bas kita ngorati kerna Kata Dibata. Pengajaren si sehat si ipedarat i bas Pustaka Si Badia tetap nge sigargari. E maka gereja i tengah pandemi COVID-19, walaupun gereja itutup, tapi enda labo erbanca maka pengajaren kerna Berita Si Meriah tertutup pula, tidak. Justru gereja itu bergaung lewat ibadah online, lewat perpulungen jabu-jabu online, semua kegiatan PA-PA kategorial, baik itu secara Zoom dan lain sebagainya, akap kami pertanda bahwa memang di tengah pandemi COVID-19, gereja Tuhan masih tetap menyuarakan suara kenabian. Pusat daripada pengajaren si sehat tentuna sada ngenca, emkap palas Kata Dibata si nggeluh. Jadi enda labo masalah retorika, enda labo masalah filsafat, labo enda masuk ku bas kebijaksanaan, tapi si tuhuna isinya kosong. Pengajaren si sehat, si erpalasken Kata Dibata tuhu-tuhu erkuasa. Injil itu adalah kekuatan Allah. Em hebatna. E baka senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik akap kami bahanta enda kembali. E maka selama pandemi COVID-19, tentu runggun-runggun gereja tetap ngelakuken evaluasi. Tapi akap kami, jangan hanya runggun gereja si erban evaluasi, tapi keluarga demi keluarga, lembaga kategorial masing-masing, sampai ke tahap pribadi. Marilah kita mengevaluasi diri kita. Uga nge kita nggo ndatken pengajaren si sehat, uga nge nggo kita niksiki Pustaka Si Badia alu payo. Janah uga nge kerina serayan Dibata i bas ia nehken pengajaren, i bas ia ngelai selama pandemi COVID-19. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kedewasaan perpulungen e banci isehi adi ngawan ni perpulungen e nggeluh si sesuai ras kai si iaturken Dibata, bahkan memang tuhu-tuhu ia serius ngukurisa. E maka megati kal adi siidah bas Pustaka Si Badia, yang berbahagia itu adalah apa? Yang mendengarkan firman Allah dan yang melakukannya. Dewasa ras serta i bas Kristus, erbanca kita banci ndatken kemalemen ate si la tersipati secara akal pikiran manusia. Mungkin ketika kita berbicara masalah kemalemen ate, kita tidak hanya berbicara masalah berapa banyak harta yang bisa kita kumpulkan, tidak. Atau uga kita la ndatken peluang-peluang selama pandemi COVID-19, tidak. Tapi uga kita menyikapi situasi enda, bicara tumpur pe kita, bicara memang kurang pe perolehan si banci idat kita. Tapi kita tetap ngidah seh asa genduari Dibata tetap ngarak-ngarak kita. Tentu ngawan ni perpulungen mensyukuri sebab kai? Pendilo Dibata erbanca kai? Pemere Dibata e, pasu-pasu Dibata e siidah secara maksimal. Pengalaman bersama dengan Tuhan, perjalanan iman bersama dengan Tuhan, erbanca kita dungna lanai bali ras anak-anak iombang-ambingken, ijole-joleken ku jah ku je alu pengajaren kalak penipu, si erbanca maka ibabaina kerina kita papak alu penebu-nebuna si guak. Marilah bagi kata kami ndai, kita kerina anak-anak Tuhan yang setia menjadikan Kristus menjadi pusat. Seh makana kita kerina irakut ku bas Kristus. Kristuslah kepala jemaat. Ras-ras kita kerina menghadapi situasi paksa genduari enda dengan semangat, dengan iman penuh, dengan kebersamaan untuk saling menguatkan, saling menopang, sehingga memang kita kerina ras-ras mengalami proses tumbuh bersama, grow up together. Kita bertumbuh bersama. Janah semakin wari kita semakin dewasa ras sempurna i bas Kristus. Dibata si masu-masu katana. Amin. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur, Tuhan, kataNdu enggo ka idengkehken kami. Semakin kami mbages nandai Kam, semakin kami nggargari isi Pustaka Si Badia niksi Kisa, semakin datken kami pergegeh lewat kekuaten kerna Berita Si Meriah, maka semakin kami mampu membentengi diri kami i bas pengajaren-pengajaren si papa. PengasupNdu kami, pegegehiNdu kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Seh me kita paksana ngendesken persembahenta. I bas kita ngendesken persembahenta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 92, ayat 1. Kam kepala pengikutenku, Yesus Kam penebusku. Kam kepala penundalenku, Yesus Kam penawarku. Ialemi Kam dosaku, maka senang tendingku. Kam kepala penalemenku, Yesus Kam penebusku. Mari ras radu kita ertoto kerna persembahen ras pertoton sapaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata si kundul bas Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, sebab tergejap bas kami bekal si lias ras perkuah ateNdu, enggo ka temanindu perpulungen jabu-jabu kami, enggo ka banci dung bagi si ngena ate Tuhan saja. I jenda pe Tuhan, ertoto kami man Tuhan, gelah kerina kami ngawan perpulungen Tuhan i bas Runggun Tanjung Sare enda si 12 sektor, Tuhan dage tetap si masu-masu kami, Tuhan dage si mereken kesehatan ras kemalemen ate man kami, gelah malem ate kami i teruh ras perkuah ate Tuhan saja. I bas kentisik ndai pe Tuhan, enggo ka ipedalan kami persembahen kami man baNdu. Enda pe Tuhan, igejapken kami persembahen enda rehna bas Kam nari, maka ulihken kami sebagin man baNdu. Maka pasu-pasuNdu dage Tuhan, persembahen enda bagi bau si merim gelah banci ipergunaken tama pebelangken beritaNdu si meriah. I jenda pe Tuhan, si tading pe bas kami Tuhan, mindo kami gelah Tuhan si masu-masusa, gelah banci ipergunaken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I jenda pe Tuhan, ertoto kami man kemahenNdu pendeta kami, tetap dage Kam si mereken gegeh ras kengasupen man bana Tuhan. Tetap Kam bereken kesehatan, berekenNdu rejeki si simpar man bana, gelah ia pe malem atena i bas ndalanken dahinna i bas peken anggurNdu saja. Bagenda me dage pertoton kami, Tuhan. I jenda pe ertoto ka kami kerna keluarga pertua kami Sembiring mergana si piga-piga wari enda enggo idilondu leben, Tuhan. Mindo kami man baNdu, Tuhan, gelah Kam dage si mereken pengapul man keluarga pertua kami enda. Terlebih-lebih man Nora beru Tarigan, Tuhan, Kam mereken pengapul si tuhu-tuhu, sebab la ia ngasup, Tuhan, adi la kin itumpak-tumpakNdu, maka Kam dage si numpak-numpak ia gelah banci malem atena, aminna gia pertua kami enda enggo leben ngadap man baNdu. Bagenda me dage pertoton kami man keluarga pertua kami enda, Tuhan. I jenda pe, Tuhan, ertoto ka kami man kami kerina ngawan perpulungen, gelah min payo pengangkan kami kerna kepengurusen i bas gerejaNdu, Tuhan. Banci kami ndalanken kerina bagi si ngena ateNdu i bas kepengurusen kami, i bas kami terpilih i bas gerejaNdu. Bage pe man kami kerina ngawan perpulungen, Tuhan, berekenNdu dage gegeh man kami, gelah kami banci ergiah-giah guna banci pebelangken beritaNdu si meriah, banci ndukung bas kerina pembangunen i bas gerejaNdu, banci gerejaNdu pe tambah ulina bagi si ngena ate Tuhan saja. Bagenda me dage pertoton kami, Tuhan, penangkih kami ku aranNdu Jesus Kristus si enggo ngajari kita erban pertoton Tuhan ninta dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan secukupna suari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kupak kami. Ula min kami kubabaNdu ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Bujur sikataken man Dibata, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Wari ni Dibata ale, syalokken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah puji gelarNa si badia. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah puji gelarNa si badia.